Horas ma di hita sude, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhujah sian Silahi na Bolak. Horas. Di borngin na uli na denggan on, marsijumpa do hita marhite-hite holong ni sahala ni ompunta, asa boi hita marsijumpa di bagasan hahipason. Jadi, songon sibahasonta, sibegeonta di borngin on, nunga sepakat hita, songon judul na laho sihatanta manang sikonsultasihononta dohot gurunta dison, jabu na marampang na marjual. Jadi, pengertian ni jabu na marampang na marjual on, boi do ndang taantusi. Ala ndang biasa tahatai di pangarantoanta on. Jadi, mudah-mudahan melalui forumta di borngin on, gabe boi tamba bahan di hita menghadapi angka paradaton di hita adat Batak, tarlumobi di pomparan ni ompunta Silahisabungan siualu turpuk. Horas ma di hita sude, tabege ma muse aha panorangion sian amanta Sihaloho boru Siagian, Ompu Devan. Mauliate ma, dipasahat hami ma tu amangboru i. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojah tu Silalahi na Bolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma jabu na marampang na marjual. Na marampang. Na marjual. Di hamu amanami, andorang so masuk hita tu panorangion manang pembahasan aha do na marampang na marjual on, jumolo jolo dipatorang hami aha do ampang, aha do jual. Ampang dohot jual on molo di hita Batak, lagi do ompunta na jolo on alat ukur do on, alat ukur. Boi dohonon on alat ukur volume. Contoh, molo eme manang angka boras ni angka parbue ni hau, boras ni misalna kacang-kacangan dohot angka nasi. Jadi na jelas on alat ukur. Alai molo laho hita di habatahon, adat ni habatahon, on na mandokkon molo na marampang inna, ndang i do? On berarti na manggarar adat tu hulahula, i do na marampang. Ndang i do? Pasahathon adat tu hulahula. I do sai didokkon marsuhat di ampang. Alana ampang on do tong ukuran ni volume di halak Batak na umbalga, 24 solu. Ndang i do? Adong sai non, dung dipasahat paranak on adat tu hulahulana, balosonna ma, i ma na di bagasan jual. Artina, nunga manjalo adat sian hulahulana. Dung digarar nangkin adat i, dipasahat adat tu hulahulana, ro hulahula i dibalos ma. Jadi i so didokkon na marampang, na marjual, artina nunga di bagasan adat. I do secara keseluruhan ni, ate. Jadi artina nunga di bagasan adat, sude nunga di bagasan uhum, nunga di bagasan patik. I do asa didokkon na marampang na marjual. Asa tangkas taboto, amang, ate. Jadi molo laho hita mulak tu materi on, molo didokkon jabu na marampang na marjual on, sude jabu na adong, ukuran-ukuran ni jabu i, adong ukuran-ukuranna, mengikuti aturan-aturan, aturan na adong. Sadia godang ururna, songon dia parhauonna, songon dia basihana, sude on nunga mengikuti aturan-aturan. Ate. Ai ma na marampang na marjual, artinya jabu na ditumpan, na dibahen di bagasan adat. Nah, di hamu amanami, Tangkas taboto. Molo jabu Batak, ulos do on. Ndang adong dibatasi angka sekat-sekat. I do kan? Jadi, alai nang pe so dibatasi dohot sekat-sekat, adong do aturan ruhut-ruhut ni paradaton, adong do patik dohot uhum na mambatasi. I ma angka roang-roangan i. Kan sada do songon on, ndang adong sekat-sekatna kan? Alai adong do na mambatasi. I ma patik dohot uhum. Alani adong batasan-batasan. Molo tabereng sada jabu Batak, adong dibagi opat ruangan, manang adong na mandokkon onom ruangan. Onom bagian na di bagasan i, ndang i do? Tabereng ma jolo sada-sada ate. Jadi on betul-betul do on. Ndang i do, ndang adong mardalan, betul-betul do on marampang marjual, artina dibatasi adat. Adong norma-norma etika nang pe ndang marsekat. Alani do tangkas taboto, ndang hea adong pelanggaran-pelanggaran etika manang pelanggaran-pelanggaran moral. Ate, i ma hebat ni ompunta na jolo i. Molo tabereng do ruangan ni jabu Batak. Ya. Molo masuk hita sian pintu jolo, masuk soson, sabola siamun, paling pojok on ma jabu bona. Ate, on ma goarna jabu bona. Ise ma na tinggal disi? I ma hasuhuton nampuna jabu i. Ate. Dia tuan rumah inna. On ma jabu bona, sabola siamun. Ate. Nah, di sabola ni jabu bona on, on ma nidokna jabu soding. Jabu soding. Ise ma na mangingani on? I ma angka anak boru, istilahna angka na marbaju na akil balig. Ate. I ma na mangingani dison. Sabola. Iya. Sabola hambirang masuk tu jabu on paling pudi. Ya, i ma goarna jabu soding. Ate. Nah, molo jabu sabola siamun masuk parjolo, ndang i do, on didokkon ma jabu tampar piring. Jabu tampar piring, ise ma on? On biasana tu angka tamu na ro. Na ro tu jabu i marborngin. Diparade ma ingananna, i ma di jabu tampar piring. Iya. Molo masuk hita tu jabu sabola hambirang, pas jabu Batak i, i didok ma jabu suhat. On inganan ni anak ni parjabu on, anak baoa, naung marrumah tangga. Naung marrumah tangga. Ate, ia ma di jabu suhat ma i ate. Antara jabu bona dohot jabu tampar piring on, adong ma didok na dison jabu tonga-tonga. Tonga-tonga jabu bona. Jabu tonga-tonga, jabu tonga-tonga, jabu bona, ate. Nah, antara jabu soding dohot jabu suhat, adong dison jabu tonga-tonga. Jabu suhat. Suhat. Manang soding boi. Iya, soding. Jadi sonda. Nah, jadi dibagi onom bagian. Ndang adong on markamar-kamar. Holan aturan i do. Jadi ndang markamar, alai aturan, patik, poda, tona, ruhut-ruhut ni aturan manang paradaton na ditorahan ni ompunta i do na gabe pembatas ruangan, saling menghargai. Nah, i ma hebat ni ompunta sijolo-jolo tubu jala na sude. Singkon angkuan do i, sude singkon menghargai, ndang boi na adong mangalanggar i. Berarti jelas taboto parngoluon ni ompunta na jolo, sian na jolo sahat tu nuaeng, tarlobi hita angka halak Batak benar-benar di bagasan hataraturon. Ndang adong na sembarangan. Alana sidokkon, sorang pe hita Batak di bagasan adat, mate pe di bagasan adat. Tangkas do i non. Tarsongon i ma, ate, na boi dipatorang hami di hamu angka amanami. Asa didokkon, ulakkon, jabu na marampang na marjual on adalah jabu na dirahut ni angka ukuran-ukuran manang norma-norma naung adong, manang ketentuan-ketentuan na marlaku di hita Batak. Na ditorahan ni ompunta di jolo-jolo tubu, ate. Tarida do i non. Jadi aturan na naung ditonahon ni ompunta si jolo-jolo tubu, i ma taihuthon nuaeng on jala i do na denggan. Tarida do i non. Sian implementasi ni parngoluonta manang tatanan parngoluon ni hita Batak Sigaro Padi. Tarsongon i ma ra amang na boi dipatorang hami, ate tung adong na hurang tangkas manang na porlu sisungkunonmuna, denggan hita marsitariasan, marhite-hite di na rap hita marsitariasan, gabe pamorahon pangantusionta. Boti ma partingkian on dipasahat hami tu hamu amanami. Ya. Siapa? Sian na dulu, sian na dulu. Ya. Dah, wajib marungkun ate, sisongon na denggan. Ya. Mauliate ma di punguanta. Olo, mauliate. Mauliate ma narasumber nami. Ya. Ala naung tasingoti songon di ruhut-ruhut ni habatakonta, i ma taringot jabu ruma Batak. Molo na margoar jabu ruma Batak berarti singkop satu rumah. Ya. Jadi adong do hubereng di jabu Batak on. Ya. Pengertian ni jabu Batak on, ba, molo pintuna selalu disuruk. Ya. Sian toru. Berarti punya arti tersendiri. Ya. Paduahon, selalu do jabu ni Batak on, molo jabu ruma Batak selalu lebih tinggi di belakang daripada di jolo. Ya. Itu pengertian tersendiri. Ya. I do na hudokkon, molo na hubege hea idok songon tambahan ni masukan tu hita, ya, manang na toho soal, ya, hana, bagaimana ma annon manang na, ya, konsultasinta. Ya. Jadi molo songon pintu na nidokna ingkon manuruk tu jabu di adat Batak, boha pe timbo ni tamu na ro, ya, ingkon selalu do nunduk jolo ala ni pintu on tu parjabu, i pe so boi masuk. Alana molo so tegapi ma na masuk, jidat nai hona. Gantung ate. I do ukuranna. Iya. I ma taringot tu pintu. Iya. Taringot tu atap. Iya. Selalu lebih tinggi ujungnya di belakang, iya, daripada di depan. Iya. Dengan maksud tersendiri bahwa orang Batak bercita-cita apa pun bentuknya, boha pe hansitna, ingkon timbo ma anakku daripada au. Iya, panaekhon. Itulah ciri-ciri Batak, ya, di dalam rumah Batak. Na hea hubege songon, ya, tambahan. Mauliate. Ya. Pas do i non filosofi ni halak jabu Batak. Molo masuk hita tu jabu, singkop manuruk, artina siapapun yang datang harus menghormati atau hormat kepada tuan rumah. Iya. Gitu kan. Jadi secara otomatis manang songon dia pe, dia timbo ni pangkat ni na ro, sangap ni na ro, singkop menghormati, singkop tunduk tu aturan. Artina, ba, singkop menghargai tuan rumah ma. Ya, jadi pas do i non, molo taringot jabu Batak singkop timbo di pudi, memang i do. Artina, singkop panaekkon ma nian angka ianakhon sian natuatuana. I do filosofi ni i non ate. Nah, filosofi ni i do, timbo i pudi. Ya, molo secara ilmu bangunan, mungkin untuk menyongsong, menahan alogo do i, alai ndang husi. Dan molo mungkin secara desain ni mungkin jadi, alai molo ompunta jolo-jolo tubu, filosofina i ma na adong pangkirimon, singkop tumimbo ma ianakhon sian natuatuana, panaekkon inna, ndang i do? I do kan? I do arti ni non, pas do i non natuatua. Mauliate ma, adong dope? Jadi mauliate ma tutu di hita saluhutna. Ya. Jotjot do tutu tabege, i ma umpasa na binuat ni angka situatua sian bagian-bagian ni jabu on. Ya. Na gabe sungkun-sungkunku, na adong do istimewa di antara onom sekap ni jabu on, tarlumobi ma tu hadomuanna, tu umpasa na mandokkon, tangkas jabu suhat, tumangkasan do i na jabu bona. Ya. Na gabe adong do keeksklusifan, i do nuaeng. Songon i ma sungkun-sungkun, mauliate. Pas pe, tangkas jabu suhat, tangkasan jabu bona. I do. Jadi, secara kekhususan pe dalam molo mambaen sada jabu angka pande hau, manang pande jabu, kan andorang so ditumpak jabu i kan jolo ditiktik do, mamintik. Maminning, maminning do istilahna kan, untuk mamboto, manang mamboto kualitas ni hau i, KW1 manang KW2. Biasana molo di jabu bona, KW1 i non ditempathon ma i, dibaen ma i non, i ma jabu bona i do acuan manang ondolan ni manang jabu parsuhi ni sada-sada jabu, kan? Jadi tangkas. Paduahon muse, tangkas jabu suhat inna tangkasan jabu bona, alana jabu bona do memang nampunasa jabu. Ndang mungkin adong jabu suhat molo ndang adong jabu bona. Jolo adong do jabu bona. Alani i do molo manumpak jabu pe, ompunta sijolo-jolo tubu jumolo do mangacu haroroan ni non, ondolan ni di jabu bona. Ai i do kualitas ni hauna pe disi do dipeakkon. Jala mangacu sian i do haroroan ni, mangerbang ma hu jolo, mangerbang ma hu pudi, mangerbang ma muse tu hambirang, ate, sian jabu bona i ma acuan. Jadi singkop tangkas ma tong, anggo ndang tangkas artina tong, sude do adong nangkin sekat bagian-bagian ni jabu i, alai singkop tangkas ma tong jabu bona. Nga tangkas jabu bona, i ma sambola siamun. Oh. Masuk tu jabu bahagian parpudi. I pudi, ate. I do jabu bona. Tarsongon i ma ate, i do acuan ni, jadi paduahon, godang do angka jabu on, istilah-istilah, ornamen-ornamen, manang bagian-bagian ni jabu on, na gabe umpasa di hita Batak. Jadi i do kan? Tampunak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan, inna. Oh, ai on do tampunak. Jadi adong na mandokkon nantoari sada, santabi ate. Sala mandok do amanta, sala mandok do. Tampunak ni Sibaganding, inna. Iya, tampunak Sibaganding. Tampunak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Tampunak. Asal na ipandok amanta on do. Jadi on ma ndang adong analisana, ndang i do. Anu tampunak, iboto hamu do tampunak. Ndang, tampunak. Musang. I do kan? Sibaganding. Iya, sasintongna dia tampunak ni Sibaganding. Jadi, tampunak. Tampunak. Yo, kan? Molo on ma tangga. Kan i do tangga, tangga hu jabu, adong dison. I do, on do tampunak, on. Tampunak. Tap, hapeahanna i. Oh. Jadi misalna songon on kan, tangga i hantoro tong songon i. On ma tampurak ni on. Sibaganding artina jabu, kan i do nuaeng tampurak ni Sibaganding. Di dolok ni Pangiringan, Pangiringan on artina tangga i, tangga i do Pangiringan. Pangiringan, tangga do Pangiringan. Kan i do nuaeng. Jadi tampunak ni Sibaganding, tampunak ni on, di dolok ni on, i ginjangna. I do, ndang tampulak. Ai, i do mantong, didokkon on tampulak, inda rohangku. Unang sala hita, tampunak ni Sibaganding. Di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, molo tongtong hita marsipairingiringan. Kan i do. Kan i do nuaeng. Masa tampulak ni Sibaganding inda, kan binatang na kotor do i do tampulak. Sitangko manuk. Tarida ma rate. Adong. Ya. Tampunak. Tampunak. Ujung ni. Oke, jadi mauliate ma di narasumber nami na patorangkon materi jabu na marampang na marjual. Iya. Jadi molo binereng tu jabu Batak di hita an, memang tung i nama bagakna dohot ulina. Jadi songon nangkaning hubege, ndang markamar-kamar, ndang marsekat, ndang adong sekatna. Jadi molo binereng pe sian luar, adong do relief ni on, berengon hara hiasan-hiasanna. Gorga, gorga. Gorga. Nah, manang na gorga ma goar ni. Jadi molo hubereng do, adong do jabu Batak didokkon manang di huta ma on, manang na di luat dia ma on. Nga adong pangke kamar ibaen. Jadi termasuk do on jabu na marampang na marjual on, molo adong kamarna di bagas. Ndang rumah Batak i tong. Alai ahana modelna songon i. Nah, i do tong. Nga modifikasi be i no. Iya. Jadi artina songon on. Adong pandok hita na mandokkon, dia do istilah ni na marampang na marjual on kan. Molo asli jabu Batak, ndang i do, ndang adong markamar. Nah, i do kan, i do sai didokkon na marampang na marjual, alana sude di bagasan aturan. Tetap bagasan aturan, ndang i do. Alai sesuai do perkembangan zaman, perkembangan zaman. Adong markamar-kamar on nuaeng on, ndang i do. Nah, berarti kan sudah terjadi artina tu modernisasi, ndang i do. Ya, molo ma jabu, mandokkon na marampang na marjual, ya. Hasongaran do i, artina tu, ibana pe mambaen kamar i kan tetap do melalui aturan-aturan, ukuran-ukuran, norma-norma, kan i do nuaeng. Alai sasintongna ndang termasuk be i non didokkon na marampang na marjual. Molo au mandokkon ndang na marampang na marjual be. Sudah dimodifikasi, ndang jabu Batak asli be i non, ndang i do. Alai nuaeng on, tu sude jabu didokkon do na marampang na marjual. Alana kiasan do i, gabe kiasan. I do. Pandohonan, pandohonan, penyebutan, inna. I do. Tarhira kiasan do i non, ate. Ya, mangkiashon, didokkon ma i na marampang na marjual. Ya, tusi do laon ate. Iya, atu nga jabu modern be i ate, molo laho hita tu habatahon na jolo, ndang adong hita da halak na jolo kamar. Ndang i do. Jadi cuma na tahargai nuaeng on, ndang i do, markamar pe jabu nuaeng on, adong do pelanggaran-pelanggaran susila. Hape na jolo ndang adong kamar, ndang adong sekat, betul-betul do dihargai, ndang i do, saling menghargai. Ndang hea habegean adong istilahna pelanggaran-pelanggaran etika manang tindakan amoral. I do te, betul-betul saling menghargai. I do. Tarida ma ate. Adong dope? Adong dope, Muda? Ya, silakan. Muda. Nangkin nunga marsiajari torang guru nami mengenai bagas na marampang na marjual on. Ya. Dibagi onom. Ya. Sebagai tata pedoman kehidupan. Ya. Jadi, boasa ndang dipingkiri na laho tu KMC tu na masa nuaeng on. Na tu rampa-rampa i do, tu dia do. Terus tu paridian, tu kamar mandi. Iya. Nah, i ma tong. Jadi, na boha na so hea do i, Ditaringoti, dipikirhon mengenai kesehatan songon on, penataan ni songon on. Iya, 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 iya. Jadi pas dia muda faktor-faktor higienis dan kesehatan, terlebih dalam hal MCK ate. Jadi memang ndang pola dipikiri ompunta na jolo i non, memang adong disi non mata rantai, kan i do mata rantai. Molo mambaen sada-sada parhutaan, sada angka natua-tua na jolo, jolo dibereng do, disurvei. Adong do feasibility study do, feasibility study do. Daur sumber mata aek, molo kan Tompanabu. Dison huta ale mata mual 10 kilometer, nggak layak. Jadi adong do feasibility study na. Nah, i do kelayakan. Oh, layak do dison, alana jarak ni mata ni aek, mata mual, holan, terlebih hami na tinggal di dolok, di dolok, nah, i do. I do urat nadi, nah, i do, ima mata mual i. Terkenal do di huta nami si Timpalaek, di Timpalaek i non adong do manang daong, nah, i do. Tak, molo mangkuling, nah, berarti adong aek. Ima ate, mauliate ma di hita. Marhite-hite parjumpanganta borngin on, tamba pangantusionta. Boi ma annon tapatorang tu angka donganta na humaliang hita, terlebih di tonga-tonga ni keluarganta be. Antong marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Siahaan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.